Sanibonani，你们好。今天我们要继续学习哪家商店卖新鲜水果和蔬菜？你知道他们在哪里批发这些新鲜水果和蔬菜吗？Uyazi ukuthi bazigcina kuphi lezi zithelo kanye nemifino? Uyazi ukuthi bazigcina kuphi lezi zithelo kanye nemifino？是的，他们在农家商店批发。Yebo, bayawagcina ezitolo zasemapulazini. Yebo, bayawagcina ezitolo zasemapulazini. Uyazi ukuthi bazigcina kuphi lezi zithelo kanye nemifino? Yebo, bayawagcina esitolo sasemapulazini. Yebo, bayawagcina ezitolo zasemapulazini。我们的课结束了，请记住要点赞、订阅和分享。下节课见，再见。